imigati. Mwiriwe boss. Muraho neza. Imigati ni myiza rwose. N'ubundi. Ninaona ile mikate tunaimaliza tunaiusia. Siasigaye yonyine. Iko sawa unakuwa bakileo kubugo. Nukuri imikate yanje barayikunda cyane. Nubungira subiri wacu rusange kuzana yindi. Na mimi nipati na mimi nisikose yako bantu. Uzange imigati ni yahe? Ni rusange wacu. Mama Ache imigati ya mata. Ache hereza amafaranga. Ana ivyo ni biki? None ko uriye ko umvise utaryoshe. Ibintu by'iwanyu ni ibintu bitujuje n'ubuziranenge mpereza amafaranga. Ibintu by'irusangi twese turabizi cyane. Urumva ntaso ariko abantu bacuruza ibintu bitujuje ubuziranenge mpereza amafaranga. Niko ubundi ibi bintu bigera hano gute? Ubundi ibintu byinjira ubwo gute? Ubundi forode rwose. Wa mugabo ubahana uriko wiha uburenganzira udafise. Jewe ndemerewe gukorera ngaha kudandariza ngaha ku mupaka. Ntusubire. Patron, pardon, acha mama mupatie amani ya roho, c'est quoi ça? Naya mpenyine. Okay, kama upendi mimi ndaibeba. Nipatie. Kwanza niko hata na watu wenye wiko wanatafuta mikate. Niko na voisin wangu nampatia mikate, usiogope mama ndasilipa. Ala? C'est quoi ça nakochia mzako amani? Ndasikupatie. Nubundi abanyabogo ibintu byanyu no kwirira gusa byo mubonye murarya byose. Ni gute ushobora gufata amafaranga yawe ukayapfusha ubusa ku bintu byarengeje igihe? Byarengeje igihe. None urazi gusomaho? Urazi gusoma? Waravye amatari kusanga yararenze. Ariko ni iby'iwanyu nyine ubwo ni ibyo ngibyo. Sha. Lakini iko sawa mimi hata yuko nataka maraba wewe. Patron, hii mikate minjo nilimleta usubuhi hapa. Nilimleta hapa usubuhi juu akuya churuzi. Mimi nilikia na gari yangu inala hivi. Kisha wewe unaanza sema vitu gani? Mbona Juliza kwanza koma hivi mimi nashangala mimi nasema Marona vimaliza. Juu sasa nilimwacha hapa na sasa inaisha. Maana alikwambia hata kitu wewe. Nacho bikubwiye kubona nazanye imodoka yose. Na mikate utamu hivi kama ndapata mikate utamu hapa chini ya juu hakuna. Imikate yanje yoreka kuryoha gute. Ikoreshejwe amagi yirusange. Amavuta yibugo. N'ifarini ryoshe yimuhumuro. Wumva kuko numvise impumuro y'ifarini y'umuhumuro koko. Ni ya migati bavuga y'akarere kose. Cyane gose. Umva ko waruyize. Migati yaryohawe zanashira baba. Reka bamaze kwishauza. Oya akira amafaranga yanjye. Utakoma. Oya mama ko si shofu wa migati yanjye. Umva shofu ariko mba migati yanjye. Atari mlango. Utakoma leo. Muhe yari byo yigira.